العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام، الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى أرواح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد حسين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم. ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح المؤلف وأهل السندين إليه، إن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. الأذكار المطلوبة بعد الصلاة. يسن أن تقول بعد السلام: أستغفر الله ثلاثا. اللهم أنت السلام ومنك السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا برحمتك دار السلام. الأذكار المطلوبة بعد الصلاة. Zikir-zikir yang dituntut sesudah sambahyang lima waktu. Sesudah kita tuntung sambahyang lima waktu, itu disuruh kita untuk berzikir. Kalau bahasa kita mungkin bawirid. Nah, jadi wirid-wirid, bacaan-bacaan sesudah tuntung sambahyang, termasuk kena diakhiri dengan doa, itu disuruh. Dengan banyak fadilat-fadilatnya. Nah, jadi kebanyakan isinya itu adalah doa sabujurannya adalah. يسن أن تقول, disunatkan bahwa berkata seorang perempuan, بعد السلام, sesudah sambahyang, sesudah salam daripada sambahyang, أستغفر الله ثلاثا, arti ثلاثا itu adalah tiga kali. Jadi kalakuan Rasulullah sabujurannya adalah kalakuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imbah salam itu membaca istighfar. Lalu ada nang pernah batakun lawan sahabat kaytu nah, kaya apa garang istighfarnya Rasulullah sesudah salam? Nah, lalu ujar sahabat, bahkan di antaranya ujar Siti Aisyah sendiri, bininya Rasulullah, yaitu membaca astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Pelajaran bagi kita lah. Kanapa maka kita disunatkan membaca astagfirullah, disunatkan kita membaca istighfar sesudah salam sembahyang? Biar, biar, kada usah, kada usah. Pelajaran gasan kita. Kita ini ketika melaksanaakan suruhan Allah. Jadi suruhan Allah sambahyang misalnya sudah dikerjakan. Yaitu kita mesti nang kita rasaakan itu adalah kekurangan. Nang kita rasaakan itu kada sampurna. Jadi artinya sudah pang aku manggawi nang disuruh Allah nih, tetapi aku manggawi kada sampurna sebagaimana nang disuruh Allah. Jadi pelajaran pertamanya supaya jangan ada rasa ujub, jangan ada rasa hebat. Jangan pernah kita, oh aku sudah sambahyang, urang banyak nang belum sambahyang lagi, lalu ada rasa hebat, kada boleh. Nah, jadi nang kita pandang bukan kebaikannya, tetapi nang kita pandang kekurangannya. Nah, makanya tadi lalu karena kita merasa belum sampurna melaksanaakan suruhan Allah, lalu kita beristighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nah, karena hati kita mungkin kada khusyuk atau kurang khusyuknya, kurang ikhlasnya, kurang macam-macam, segala-galanya kurang. Nah, itu sabuting pelajaran dahulu tuh. Artinya, apalagi kalau kita nang kada beribadat, apalagi sampai terjadi maksiat, makinnya ai kita dibanyaki beristighfar. Nah, jadi secara umum ini satu pelajaran dulu supaya kita di dalam hidup ini banyak-banyak beristighfar. Karena kita ini merasa banyak dosa, banyak kesalahan, banyak kekurangan. Kemudian seterusnya ini nih lah kaina kita mendapatakan bahwa wirid sesudah sambahyang itu berbeda-beda, belain-lain, atau di kitab anu kaya ini, di kitab anu kaya ini, atau bahkan kaina kita lihat di daerah anu wiridnya kaya ini, di daerah anu wiridnya ini belain-lain. Itu kada jadi masalah. Kaya itu tuh lah, barang aja wirid tuh nang mana-mana kah. Jadi memang ulama-ulama itu kadang-kadang ada perbedaan-perbedaan di dalam menyusun wiritan-wiritan sesudah sambahyang. Nah, pertanyaannya kenapa gerang maka belain-lain gitu nah. Karena memang wirid ini kumpulan daripada hadis-hadis nang banyak. Di sini ada hadisnya, di sini ada, di sini ada. Lalu dikumpulakanlah, lalu disusunlah. Nah, ketika menyusun inilah nang belain-lain, ada nang ini nang dimasukakan, nang ini ditinggal, ada nang ini didahuluakan, nang ini didudiakan, dan seterusnya. Jadi nang pertama dulu sebujurnya terserah kita aja nang mana nang handak kita umpati. Dan kemudian mungkin nang kedua, amunnya misalnya jadi imam, sebenarnya hendaklah kita bawirid dengan ya nang kebiasaan orang di situlah. Nang penting bawirid. Nah, ini pulang sama dengannya tuh lah, nang penting bawirid. Jangan langsung bukah bilanya sudah salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, langsung aja dipacul mukana, bukah. Lari pagi. Bawirid lah dahulu. Nah, di antaranya lagi wiritan nang di sini disebutkan sesudah istighfar, Allahumma antas salam wa minkas salam, fahayyina rabbana bissalam, wa adkhilna birahmatika darassalam, tabarakta wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Ini barataan di antara bacaan-bacaan nang pernah dibaca oleh Rasulullah. Nah, jadi ada hadisnya, ada riwayatnya. Cuma di antara riwayat-riwayat wiritan-wiritan ini lah sebahagian kita katahui fadilatnya, manfaatnya, sebahagian kita kada tahu. Nah, nang kita tahu kah lah, nang kita kada tahu kah, sama aja fadilatnya dapat aja. Ini dibaca oleh Nabi, kita kada tahu napakah fadilatnya, baca ha, napa aja fadilatnya, insya Allah kita dapatakan. Ada nang kita tahu, oh ini fadilatnya anu, lalu kita baca, dapat jua. Jadi sama aja nang tahu nang kada tahu. Ada ulama membandingakan model kaya ubat. Ketika dokter memberi ubat kepada seseorang, si pasien itu ada nang tahu ini ubat napa, gasan napa. Ada nang kada tahu, oh, kada tahu jua, pokoknya dokter manjurungi ku makan. Sama aja waras badudua. Karena nang penting tadi ubatnya dimakan, ya lah. Nah, kaya itu. Jadi bacaan-bacaan ini kita nang tahu kan, ini napa maka disuruh baca ini, napa garang gunanya, gasan napa garang, kada tahu jua. Pokoknya baca ha. Jadi walau kada tahu, fadilatnya dapat. Tetapi kabalikannya, ada orang tahu, oh, ini fadilatnya, anu fadilatnya, cuma inya kada membaca. Kada dapat. Kan sama tadi orang nang ahli ubat tuh. Oh, ini ubat anu nih gasan anu, tapi inya kada hendak memakan, tetap bapanyakit. Nah, kaya itu. Jadi maksudnya tadi nang penting wiritan-wiritan ini adalah dibaca, nang penting diamalakan. Nah, cuma seandainya kita tahu, nah, kita tahu itu lebih baik. Kenapa maka lebih baik? Padahal tadi tahu kada tahu sama aja fadilatnya. Inya nang tahu ini kadang-kadang itu lebih bersemangat membacanya. Jadi karena tahu fadilatnya lalu ada dorongan, ada semangat. Ketika kada tahu kadang-kadang ada timbul rasa kuler. Nya kada tahu pang, jakanya tahu. Nah, jadi di situ di antara pentingnya fadilat tuh, ilmu tentang fadilat-fadilat itu di antaranya adalah pendorong motivasi bagi kita supaya lebih rajin. Sebagai contoh misalnya nih lah, nang masyhur nih di antara fadilat nih. Ini nang membaca summa taqulu subhanallah salasan wa salasina, 33. Alhamdulillah salasan wa salasina. Allahu Akbar salasan wa salasina. Nang 33, 33, nah, sesudah tuntung sembahyang. Ini di antara fadilatnya itu adalah ketika orang-orang fakir, orang-orang miskin, orang-orang susah berumbungan datang bailang ke rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ujar mereka, "Wahai Rasulullah, sesudah kami pikir-pikir, pinanya, kaliatannya, tauntung nang sugih jua pada nang susah kaya kami ini." Jadi pang, ya kaya apa caranya am supaya kami sugih jua? Nah, sahandak jua. Kanapa garang, jar Nabi, kisahnya tah? Maka ikam merasa orang sugih lebih untung daripada orang susah. Karena apa haja nang kami gawi, nang kami amalkan, mereka barataan kawa maamalkan. Kami sambahyang, kami puasa, kami baca Quran, kami basalawat, inya manggawi jua. Cuma ada nang gawian mereka nang kami kada kawa, yaitu bersedekah. Nah, jadi pahabisannya kita kalah, pahala kena kami kalah. Pahala sambahyang sama dapat, pahala puasa sama, pahala zikir sama, pahala salawat sama, pahala gotong royong sama, macam-macam lagi, pahala duduk di majelis ilmu sama. Nah, tetapi ketika sadakah mereka dapat, kami kada. Jadi di sini kekalahan. Nah, sampai di sini dahulu tuh lah pelajaran nang kita ambil. Sahabat-sahabat Nabi walau ada keinginan sugih, tetapi bukan untuk bersenang-senang, bukan untuk banyaman-nyaman. Kan balain lawan kita mungkin, ulun handak jua pang sugih, gasan apa? Ya, supaya baju baik kaya urang, supaya rumah baik kaya urang, supaya perhiasan bagus kaya urang. Itu berarti dunia. Sahabat-sahabat kadada urusan dunia. Mereka kada parduli masalah perhiasan, pakaian, kendaraan dan sebagainya, kadada urusan. Nang kami cari itu pahala. Jadi sampai ketika mereka mahandaki sugih, itu bukan karena handak manurutakan nafsu. Karena jangankan orang nang susah, nang sugih aja pun kada manurutakan nafsu jua. Kan mereka tadi harta itu gasan mencari akhirat, sebanyak-banyaknya gasan akhirat. Jadi nang maka pada saat itu Nabi memang menggemarkan luar biasa supaya orang bersedekah, karena memang agama kita pada saat itu parlu dana nang banyak. Oh, jadi masing-masing lah nang sugih-sugih itu bersedekah. Nah, segala-galanya, termasuk kisahnya bibinian itu, sahabat Nabi Abdullah ibnu Mas'ud itu, ini baju gamis nih diangkat kaya itu, nah gasan apa? Ini bajalan di tangah-tangah bibinian mamacul galang, utas dan sebagainya dibariakan lawan Rasulullah. Kaya itu tuh kisah pemurahnya sahabat-sahabat Nabi tuh. Cuma nang sedih tadi napa nah melihat keadaan itu tuh, nang susah sedih. Sedih bukan karena kada dapat amas tadi, kada kawa saurang handak umpat jua, tapi kada kawa. Nah, ini kaya ini lah. Jadi ini pertama dahulu mungkin kita maingat-ingatakan, ternyata kada di zaman Nabi aja, sampai wayah ini agama kita masih memerluakan dana nang sangat besar. Nah, jadi dengan belajar nang kaya ini, mudah-mudahan dahulu nih hati kita tabuka. Bukan handak bersenang-senang lagi kita di dunia, tetapi amunnya kita ada harta, gunaakan gasan agama. Karena itulah kena nang untung di akhirat. Nah, lalu kisah nang ini tadi, nah. Orang-orang nang susah nang datang. Nah, kalau sekedar pahala, sedekah itu ternyata bukan hanya dengan harta. Jadi amunnya nang baduit memang sedekahnya lawan harta. Amun nang sugih memang sedekahnya lawan harta. Tetapi bagi orang nang kada baduit, ada gawian-gawian nang hukumnya sedekah jua. Itulah nang kita gawi. Nah, kaya ini. Jadi makanya kata-kata sedekah itu saling banyakan di dalam hadis Nabi. Ujar Nabi, at-tasbihu sadaqah, at-takbir sadaqah, at-tahlil sadaqah, dan seterusnya. Artinya bacaan-bacaan itu barataan sedekah. Imatatul adza minat tariq sadaqah. Artinya membuangi duri di tangah jalan sedekah. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Tersenyum kamu ketika bertemu dengan saudara kamu, itu sadaqah. Jadi sadaqah tuh banyak banar. Baca subhanallah sadaqah, baca alhamdulillah sadaqah, baca Allahu akbar, baca salawat dan sebagainya, seluruhnya itu sadaqah, sadaqah. Tetapi terutama tadi bagi kita nang kada mampu basadaqah, banyakilah bacaan-bacaan ini, kada kalah kena lawan pahala urang basadaqah. Nah, jadi ini pulang, nah, jadi kada perlu sedih tadi. Jadi ini kan ketika kita bapandir sedekah masalah duit, ini berarti ditujuakan gasan nang baduit. Nang kada baduit pang, berarti ini lain babnya. Itu kada gasan aku, habis ai sudah tah. Buktinya aku kada baduit jua. Nah, jadi napa? Nah, gasan nang baduit lah nang bapikir-pikir tuh supaya gunaakan duitnya tadi gasan agama. Nah, adapun bagi nang kada baduit kada perlu sedih, ada jalan lain. Nah, bahkan bisa kaina mangalahakan sedekahnya urang-urang nang basadakah tadi. Nah, sebagai contoh, iya nang dilajarakan Nabi ini nah. Ujar Nabi, amun ikam handak mangalahakan sedekahnya urang-urang nang sugih-sugih itu nah, amalakan amalan berikut ini, niscaya pahalanya kaina mangalahakan pahala urang-urang nang sugih tadi nang banyak-banyak sedekahnya. Oh, maka himunglah sahabat nang susah-susah ini. Kaya apa, wahai Rasulullah, amalannya? Lalu dilajari ulih Nabi. Ujar Nabi, bila ikam tuntung sambahyang lima waktu, saban waktu nih, lima kali sehari berarti ini maamalakannya. Baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Maka pahalanya mangalahakan pahala urang-urang nang sadakahnya banyak-banyak tadi. Artinya di akhirat kita himung, oh, kalah pahala urang, kita kada banyak pahala kita pada pahala urang itu. Tapi syaratnya lima kali sehari diamalakan itu. Jadi ada kena sehari itu, hari ini misalnya nah, kita maamalakan ini nah. Hari ini ada urang nang basadakah 100 juta. Ada nang saikung 200 juta. Mau aja kita, aku nih sajuta aja kada kawa. 10.000 aja kada kawa. Tapi kena, tapi kita membaca ini mulai subuh baca, zuhur baca, asar, maghrib, isya. Sakali kena di akhirat kada kalah pahala kita lawan urang-urang nang sadakahnya banyak tadi. Nah, ini bagi urang nang basadakah pulang nah lah, bagi urang nang basadakah, jangan sampai kita menilai sadakah itu dari jumlah duitnya. Nang ini tadi basadakah 100 juta. Ada nang ini basadakah 5.000. Kadang-kadang nang baisian basadakah 5.000 itu bisa nilainya lebih banyak daripada nang basadakah 100 juta. Uma jauhnya. Kaya apa kaya itu kisahnya? Kisahnya nang 5.000 ini baisian duit 10.000. Disadakahakannya 5.000. Ada nang saikung baisian duit samiliar. Disadakahakannya 100 juta. Jadi berarti nang 100 juta itu cuma 10% aja daripada hartanya. Ada nang 5.000 itu 50% dari hartanya. Jadi jangan kita melihat orang, jangan kita melihat berapa orang sadakah orang, sasuaiakan lawan harta kita masing-masing aja, jangan tertipu. Tamasuk nang sugih jua, oh si anu 5.000, aku 10, ai inya beisian 10.000, saurang beisian sajuta. Jangan jadi ukuran itu. Masing-masing aja sudah. Itu nang ujar Nabi, yaghlibu dirhamun alfa dirhamin, mangalahakan sadakah 1 dirham akan sadakah nang 1.000 dirham. Maksudnya ya kaya itu tadi tuh, ada orang basadakah sadirham, nang saikung basadakah 1.000 dirham, tatapi pahalanya tabanyak nang sadirham. Kanapa? Karena inya cuma baisian 2 dirham. Ada nang 1.000 ini cuma ujung kukunya banar aja. Nah, itu pulang bagi kita nang basadakah nih, sasuaiakan. Jadi berarti kaya itu tuh lah, di sini kita lihat nang banyak baduit banyak sadakahnya, nang sadikit baduit sadikit aja jua sadakahnya, nang sadang pang sadang jua, nang kada baduit pang, nah banyakin bazikir aja, banyakin baca salawat aja. Ya kalau lah kaya itu sudah tuh, masing-masing lah sudah. Kan walhasil barataan dapat pahala nang banyak di sisi Allah. Nah, jadi dilajari Nabi kaya itu tadi, himung, mereka kada handak mencari sugih lagi. Sahabat tadi berterima kasih lawan Rasulullah kasukaan dapat amalan nang ini lebih hebat daripada sadakahnya orang nang basadakah. Jadi sekali lagi tadi bahwa sahabat tuh kadada keinginan handak banyaman-nyaman manurutakan nafsu tuh kadada. Dan walau mereka handak sugih jua supaya memperbanyak sadakah banar aja. Dan ini nang supaya kita ambil pelajaran, supaya kita tiru di sini, nah, supaya kita jangan jua kakari handak manurutakan nafsu aja. Handak banyaman-nyaman di dunia, banyaman-nyaman tuh kena di akhirat. Nah, di dunia ini gasan manabungnya aja, gasan mangirimnya aja, tahan nafsu di sini sakuat mungkin, semakin banyak basadakah, semakin untung di akhirat. Adapun nang di dunia ini, mun bersenang-senang banar aja, malah lawasi hisab di padang mahsyar banar aja. Amun ditumpuk-tumpuk menyamani urang banar aja. Disimpani tukarakan amas, disimpani tukarakan amas, disimpani, tapakai kada tapi jua. Mati kena pian, babini kena laki pian. Siapa nang tukang pakai amas pian nang banyak tadi? Bini anum. Hanyar kilip-kilip di kubur saurangan. Jaka kawa aku babulik, babulik, kucekik, ujar. Nah, jadi baik damini aja sudah, wahini aja sudah, dibanyaki basadakah. Banyak langgar-langgar nang mamarluakan lagi, napa, masjid-masjid, majelis-majelis taklim, iya kalo lah, macam-macam, fakir miskin, anak-anak yatim, banyak tah. Tamasuk pesantren-pesantren masih kakurangan dana lagi. Ayo. Pada satu hari, kisahnya nih lah, urang-urang fakir miskin tadi datangan pulang, berumbungan mailangi Rasulullah. Ada apa lagi, ujar Nabi kita, maka datangan pulang? Sudah kalo ada amalan, inggih sudah, diamalakan kalo, inggih sudah, alhamdulillah. Napa pulang ini? Ada berita pulang, wahai Rasulullah. Napa beritanya? Kami kada tahu dari mana asal usulnya. Kami liati urang-urang sugih mambaca jua nang ini. Nang bawirid imbah tuntung sambahyang nang tadi nah. Betasbih jua, mangatik jua, subhanallah, subhanallah, makanya sugih. Kaya apa ini? Ini amalan kami, ini maka diamalakan jua oleh urang sugih. Kami protes ini, wahai Rasulullah. Nah, di sinilah ujar Nabi kita bahwa rajaki ini kada kawa, kada kita nang maatur. Ini Allah nang mambari rajaki, artinya Allah nang mambari hidayah sudah. Ada orang-orang nang memang untung harta basadakah, inya baamal pun rajin. Itu kada kawa dihiri lagi, jangan diprotes. Ikam kada boleh baamalan ini, ini gasan aku aja, kada boleh. Itu hak asasi manusia ngarannya kalo lah. Tasarah urang ai handak maamalakan jua, walau inya sudah sugih. Ini urang nang bujur-bujur untung kena lawan harta. Banyak pahalanya, lawan amal ibadat pun banyak. Jadi kaya apa tadi? Ya sudah, biarakanlah. Nang penting, nah ini nang penting nih, nang penting jangan sampai kita sudah susah di dunia, susah di akhirat. Kita kada kawa sugih kaya urang di dunia, sugih di akhirat, untung banar kita. Kita ayulah di dunia kita kada sugih, di akhirat barang kita jangan sampai kalah lawan urang-urang. Itu aja pelajarannya tadi tuh. Jadi sudah itu nasibnya, untungnya urang sudah. Nah, jadi nang penting ayu tatap aja amalakan. Dan boleh jadi sudah nang wahini susah, siapa tahu satu saat sugih jua. Ya kalo lah pulang tuh beniat, aku amunnya sugih, aku kaduanya jua, aku beribadat tatap rajin, bersedekah rajin jua. Nah, kaya itu kisahnya. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. مرة واحدة. Napa arti مرة واحدة? Sakali. Nah, itu baca sakali aja. وتزيد بعد صلاة الصبح والعصر والمغرب. Ditambah, jadi nang sakali ini nang di tangah-tangah wiritan tadi tuh, nang mangganapi 100 kan, 33 kali 3, 3 kali 3, 99 ya kalo lah. Lalu diganapi dengan لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Nah, adapun nang ini, nang لا إله إلا الله dah ini, ini sabujurannya dibaca 10 kali aturannya, tetapi kada saban waktu, cukup imbah subuh 10 kali, imbah asar 10 kali, imbah maghrib 10 kali. Insya Allah tuh wiritan-wiritan kita sudah ada kaya itu tuh. Jadi munnya sudah assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, itu di antara pamulaan dibaca لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير, dibaca 10 kali. Itu imbah basubuh, imbah baasar, imbah bamagrib. فقد ورد, nah ini di sini dipadahakan fadilatnya. Nah tadi gasan apa nah bilanya ada fadilat? Gasan memberi semangat, gasan merajinakan kita supaya kita makin rajin maamalakan. Nah, napa fadilatnya membaca nang 10 kali ini? Nah, imbah salam, sambayang subuh, sambayang asar, sambayang maghrib. من قال دبر صلاة الصبح أو العصر أو المغرب. Nah, sabujurannya kata-kata أو tu kada mesti harus sabarataan, barang aja, handak subuh aja kah, handak asar haja kah, handak maghrib haja kah, handak subuh lawan asar haja kah, handak subuh lawan maghrib haja kah, handak katiganya kah, lebih baik lagi sabujurannya tuh. Jadi minimal sakali lah sahari, amunnya kawa dua kali, amunnya kawa lagi tiga kali. أو tu artinya atau. Napa fadilatnya? من قال دبر صلاة الصبح أو العصر أو المغرب لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عشر مرات, cuma syaratnya 10 kali. كان كعدل عشر رقاب من ولد إسماعيل. Maka adalah seperti memerdekakan 10 budak daripada anak cucu Nabi Ismail alaihissalam. Anak cucu Nabi Ismail itu adalah keturunan nang paling mulia di Arab. Karena memang Nabi Ismail pang jadi termasuk Quraisy. Nah, itu daripada keturunan Nabi Ismail, termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu seandainya mereka itu ada nang ditawan lalu diulah urang jadi budak, maka tebusannya itu paling larang. Nah, kaya itu dahulu terjadi palalarangnya budak ketika budak itu berasal daripada anak cucu Nabi Ismail. Nya biasalah di Arab itu urang berperang, karena bilanya berperang tuh ada nang tartawan, nang tartawan itu jadi budak. Amunnya kada kawa mamardikaakan diri manabus, salajur jadi budak, amunnya handak ya ditabus tadi. Apalagi apabila ini daripada zuriat katurunan Nabi Ismail, ujar saling larangan. Ada nang mamadahan, Allah ampun, kada ingat 12.000 kah haraganya kaya itu tuh. 12.000 tuh larang banar bahari kaya itu nah, karena mungkin haraga budak biasa 1.000, 2.000 kah kaya itu aja. Maka ini 10 ikung. Berapa jadinya? Amun misal 12.000 tadi itulah, berarti amunnya 10 ikung ini berarti 120.000. Memerdekaakan ini pahalanya saling banyakan kaya itu aja tuh. Nah, jadi maksudnya tuh bacalah ini 10 kali bilanya sudah salam sembahyang subuh, atau kada tabaca subuh tadi kaina imbah tuntung salam sembahyang asar, atau kaina imbah salam sembahyang maghrib dibaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli syai'in qadir. Biasanya kalau di tempat kita, bila inya sudah tuntung membaca apa ngarannya tadi nang 10 kali, itu disambung dengan Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Berapa kali nah? Tujuh kali. Jadi Allahumma, imbahnya nang 10 kali nang ini, baca pulang tujuh kali. Nah, cuma biasanya ya sama aja tadi. Ada nang imbah subuh lawan maghrib, ada nang bertambah subuh, maghrib dan asar, atau subuh lawan asar aja. Nah, ini fadilatnya pulang adalah ujar Nabi jua, barang siapa membaca Allahumma ajirni minan nar tujuh kali di pagi hari, maka apabila inya meninggal pada hari itu, maka diselamatkanlah oleh Allah daripada api neraka. Jadi subuh tadi membaca sudah, lalu kita mati hari ini, kada bataha masuk neraka, selamat dari api neraka. Barang siapa membaca di sore hari, maksud sore itu bisa aja imbah asar atau imbah maghrib, lalu mati pada malam itu, maka diselamatkan Allah ia daripada api neraka. Nah, jadi napa? Ya tadi baca baisukan kamarian atau baca tuntung basubuh, tuntung bamagrib. Nah, ini Allahumma ajirni minan nar tujuh kali. Insya Allah neraka itu jauh lawan kita. Allahumma ajirni, ya Allah selamatkan aku minan nar, daripada api neraka. Diulang-ulang tujuh kali, insya Allah diselamatakan Allah, insya Allah kada masuk neraka, insya Allah langsung ke surga. Nah, mudah-mudahan kawa maamalakan. Itu adalah nang penting pulang. Nah, inya bahanu asa kapingin wayah ini aja sampai waktunya kulir pulang. Ya, jadi istighfar tadi pamulaan. Bahkan nang bagus dilengkapi astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Nah, lebih baik lagi atau astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu lebih bagus lagi kaya itu tah, tiga kali hanyar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Hanyar Allahumma antas salam wa minkas salam dan seterusnya. Wa fi riwayatin, di dalam riwayat nang lain, membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali tadi. Di dalam riwayat nang kadua, kutibat lahu asyru hasanatin wa muhiyat anhu asyru sayyiatin wa rufi'at lahu asyru darajatin. Maka ditulis baginya 10 kebaikan, dihapus daripadanya 10 kejahatan, diangkat baginya 10 derajat. Nah, ini di dalam riwayat nang kadua. Dan kada jadi masalah kita gabung aja riwayat pertama kadua, artinya dapat pahala memerdekaakan 10 budak daripada anak cucunya Nabi Ismail, ditambah dapat 10 kebaikan, ditambah dihilangkan 10 kejahatan, ditambah diangkat 10 derajat. Nah, lalu nang penting tadi kita semangat jadinya kena maamalakan membaca ini bila sudah salam. Allahumma, apa tadi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa kana yaumuhu fi hirzin min kulli makruhin. Nah, ini tatambahannya pulang. Urang nang membaca pagi sore nang 10 ini, maka adalah harinya itu di dalam pemeliharaan daripada tiap-tiap yang dibenci. Napa haja nang kada baik tuh salamat. An kadada kita kacalakaan apa-apa, kadada tasipak batu, kadada takait akar tarabah, tagulingsir, tacabur, kapucirin, kadada, insya Allah. Salamat, napa haja nang kada baik, kada baik dijaga oleh Allah. Kada ditilang polisi. Nya langkap aja pang, bahilim aja, SIM ada, STNK ada, pokoknya aman aja lah. Wa hirsin minasyaitan, dan dipalihara jua daripada syaitan. Syaitan pun kada kawa manggoda, kada kawa mancalakaakan. Walam yambaghi li dzambin an yudrikahu illa syirka. Dan tiada seyogianya bagi dosa bahwa mendapatkan akan dia kecuali syirik. Dan artinya, seandainya ada badosa, maka diampuni barataan oleh Allah sebelum ditulis, kecuali dosa nang terlalu besar nang kada terampuni, yaitu syirik. Dan mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah daripada syirik. Wa yundabu an taqula aidan, dan disunatkan bahwa membaca juga dia perempuan, astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, salasan, tiga kali. Wa yanbaghi an tuwadhiba al mar'atu ala qiraati ayatil kursi. Dan supaya dibiasaakan bagi perempuan, ini karena kebetulan bibinian, lalakian sama aja jua sabujurnya. Biasaakan tuntung sambahyang membaca ayat kursi, jangan ditinggal-tinggal ayat kursi. Hafal aja kalau barataan sudah ayat kursi lah. Nah, jadi dibaca, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, dan seterusnya. Bahkan nang bagus lagi, ujar ulama itu mulai wa ilahukum ilahu wahidul la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Jadi mulai wa ilahukum itu seayat sebelum ayatul kursi itu dibaca. Di antara fadilatnya pulang adalah membaca ayat kursi imbah tuntung sambahyang tuh. Barang siapa membaca ayat kursi sesudah tuntung sambahyang lima waktu, tidak ada yang mendinding antara dia dengan surga kecuali al-maut, kecuali mati. Jadi surga tuh parak banar lawan kita. Dindingnya tuh sabuting aja, tipis saja dindingnya, ngaran dindingnya itu maut, mati. Jadi mati itu kada perlu ditakutani lagi. Mati itu model kaya terbuka pintu gasan kita manyubarang. Bebaya malangkah ka subalah salangkah aja, sakalinya surga di subarang. Bah, jaka tahu kaini aku mulai bahari-hari handak mati ja kaya itu tuh kaina imannya sudah ini. Syaratnya sabuting aja tadi, amalakan ayatul kursi saban kalian tuntung sambahyang lima waktu. Jangan ditinggal. Walau paribasanya nomo, bebaya salam, ari hujan, ari hujan. Bedadas bukah-bukah mamutiki tatapasan. Kada papa, baca ayat kursinya jangan ditinggal. Usahakan itu supaya kita barataan langsung ke surga, jangan sampai sakit. Napa artinya langsung ke surga tuh? Nah, kubur kita tuh sudah jadi surga. Kubur kita tuh sudah jadi surga. Kita kada sampat merasakan kasakitan-kasakitan tuh kadada. Bebaya mati langsung surga aja lagi. Nya ada urang nang sakit dahulu, sampat beberapa hari dipukuli urang dahulu, hanyar kaina ada syafaat, hanyar nyaman. Ada nang salajur kubur tuh jadi siksaan, kaina imbah di padang mahsyar hanyar dapat syafaat, hanyar masuk surga. Tuhuk basakit-sakit dahulunya, kubur tuh nang paling dikhawatirkan tah. Bila di kubur sudah nyaman, itu salajur aja nyaman. Jadi makanya kasakitan-kasakitan tuh kabanyakan di dalam kubur dahulu. Urang-urang nang badosa tuh pahabisannya, amunnya nang di akhirat kaina insya Allah barataan nyaman-nyaman aja orang Islamnya, karena siksaannya sudah habis di kubur. Jadi makanya munnya kawa kita tuh di kubur itu mulai masuk kubur sudah nyaman, itu berarti kita kada merasakan nang ngaran sakit-sakit dah. Kan salah satunya nah ini tadi nah, baca ayat kursi aja saban kalian tuntung sambahyang. Mudah-mudahan kawa ya kalau nanya kayak ini jam lagi nih hanya sakapingin ya kalau coba banu kada tabaca pulang. Napa apakah langsung remote sudah diandak di higa sajadah. Wih, assalamualaikum, assalamualaikum, langsung picik pulang remote. Baca ayat kursi lah. Ayo kada apa-apa, sambil duduk bahunjur tadi tuh baca ayat kursi. Sambil pahadangan iklan baca ayat kursi. Supaya langsung ke surga. Wa amanar rasul ila akhir surah. Nah, ini tapanjang. Alangkah bagusnya Kalau ayat kursi itu disambung dengan Amanar Rasul. Cuma nang iyanya ayat kursi haja barang dahulu tu lah, ya kalo lah. Cuma amunnya kawa ditambah Amanar Rasul itu lebih baik. Asa kapanjangan aku Amanar Rasul ja. Ayuha ayat kursi haja. Amunnya kawa kaini haja nah. Sakali barang Amanar Rasul itu nang imbah magrib tah. Jadi untuk nang lain-lain ayat kursi haja, tapi kalau magrib tambahi Amanar Rasul. Nah, kaya itu. Karena ada di dalam sabuah hadis tadi, barang siapa membaca Ayatul Kursi ditambah Amanar Rasul pada malam hari, yaitu imbah magrib tadi, maka dicukupilah oleh Allah baginya segala-gala keperluannya. Nah, kaitu bahkan seandainya inya kada bangun malam, ujar ulama itu sama sudah lawan urang sambahyang tahajud samalamanan. Cuman jangan maulah kulir kainanya lah. Nah, cuma insya Allah tadi napa-apa hajat kita nih rasa bukan sakadar kakurangan lagi, tapi kaina kita merasa sugih, merasa berlebih-lebihan lah sudah. Nah, itu amalannya tadi napa? Ayatul Kursi tambah Amanar Rasul imbah tuntung magrib. Imbah magrib. Nya kawa saban waktu makinnya lebih baik lagi kaitu. Nah, cuma nya ulun kita betundaan barang ya kalo amunnya langsung banyak bah nu asa kada tahan. Nah, jadi tunggal butingan tadi mulai nang istighfar tadi tu lah, imbah itu napa nang subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 tadi tah. Nah, lalu nih ditambah Ayatul Kursi, ditambah Amanar Rasul, ditambah, nah ini pulang nih betundaan kaina nih, tambahi pulang lah imbah sudah tuntung Amanar Rasul. Wansurna alal qaumil kafirin, yaitu pahabisannya tah. Napa sambungannya pulang mun handak lagi? Syahidallah. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Innad dina indallahil Islam. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Nah, makin panjang aja nih lah. Tambahi lagi wa taqra'u suratal Ikhlas, artinya qul huwallah. Wal mu'awwidzatain, artinya qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Wal Fatihah, nah ditambah surah Al-Fatihah. Aqiba kulli salatin, sesudah tuntung saban kalian sambahyang. Ada urang, seorang ulama bekisah. Ujar ulama itu, kamana-mana aku nih mencari betamuan lawan ulama-ulama besar. Aku mancari sabuting amalan nang sangat penting manurut aku. Napa gerang amalan, napa gerang nang dicari nah? Amalan kaya apa supaya mati husnul khatimah. Sidin handak banar, aku pokoknya indah banar mati su'ul khatimah, handak banar supaya mati husnul khatimah. Lalu kamana haja ulama-ulama besar aku datangi. Tarnyata kadada nang mamuaskan jawabannya, kaytu aja tuh, kadada nang mamuaskan jawabannya. Ini masing-masing ai nah nasihat kaya ini, kaya ini, kaya ini. Cuma jaka pang napa nang digawi, nah napa nang supaya dapat husnul. Sampai ujar sidin pada satu hari dengan karunia Allah aku bertemu dengan Nabi Khidir alaihissalam. Nah, jadi rupanya Nabi Khidir ini masih hidup aja lah. Lalu aku betakun, nah, ujar Nabi Khidir, nah, aku pernah jua nang kaya ini kamana-mana mancari sampai akhirnya aku bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu aku betakun kaya itu. Nang mun ulun kada salah kisahnya tuh Nabi pun kaya itu jua. Aku, jar Nabi, betakun jua sudah masalah ini lawan malaikat Jibril. Malaikat Jibril pun akhirnya betakun lawan Allah Ta'ala, kaya itu tah. Jadi amunnya sudah dari Allah Ta'ala kan kada batasalah lagi. Napa amalannya tadi? Ia mambaca nang ada barataan ini nah, nang mulai Ayatul Kursi tadi, satarusnya Syahidallah, sampai baca surah Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, sampai surah Al-Fatihah. Dibaca ini saban kalian tuntung sambahyang. Insya Allah dijamin mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan inilah nang kita kahandaki. Ya kalu lah barataan, jadi amunnya sudah kaya ini, ini kapingin tu membaca nang ini nah. Nang salengkapnya kaya itu tah dibaca nang. Karena barataan kita handak mati dalam keadaan husnul khatimah. Faqad ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam, dan telah diriwayatkan daripada Rasulullah, annahu qal, man qara'a, barang siapa membaca ayatal kursi, ini khusus ayatul kursi, ya nang ulun kisahakan tadi tuh bahasa Indonesianya aja, ini bahasa Arabnya kena. Man qara'a ayatal kursi, barang siapa membaca ayat kursi, dubura kulli salatin, sesudah selesai setiap kali sambahyang lima waktu, lam yamna'hu, tiada mencegah akan dia, min dukhulil jannah, daripada masuk surga, illa ayyamuta, kecuali bahwa dia mati. Ya nang jar ulun tadi, kadada nang menghalangi antara inya dengan surga kecuali kematian. Kematian itulah pembatas. Jadi ketika kita mati, berarti kita sudah menyubalah, melewati batas itu, sakalinya di subalah surga sudah mahadang. Amalannya tadi membaca ayatul kursi. Amun nang kasaluruhan ditarusakan tadi, amun sampai amanar rasul aja tadi, segala keperluan kita, segala keinginan kita dipenuhi oleh Allah. Amunnya dituntungakan sampai Fatihah, amalan husnul khatimah. Bagus banar kalau lah kita amalakan. Wallahu a'lam. Sebenarnya kisah Nabi Musa alaihissalam sudah tuntung. Walhasil napa akhir daripada kisah Nabi Musa itu nah? Kisah akhir daripada Nabi Musa adalah ketika Nabi Musa meninggal dunia. Habis am kisahnya tuh. Nah, jadi kita kisahakan aja kaya itu, akhirnya Nabi Musa meninggal dunia. Habis, tuntung. Urang banyak mangira sasudah Nabi Musa maninggal itu nang akan meneruskan perjuangan sidin Nabi Harun alaihissalam. Padahal kada kaya itu. Nabi Harun itu malah tadahulu meninggal daripada Nabi Musa, karena Nabi Harun itu kakaknya oleh Nabi Musa dan meninggal tadahulu. Nah, jadi sasudah Nabi Musa meninggal, maka nang menggantiakan Nabi Musa itu adalah Nabi Yusya bin Nun. Yusya bin Nun. Siapa Nabi Yusya bin Nun? Nabi Yusya bin Nun itu adalah, kalau di dalam Al-Quran disebut fatahu. Fatahu, pembantu Nabi Musa ketika mengadakan perjalanan mencari Nabi Khidir alaihissalam. Faqala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadza nasaba. Falamma jawaza, maka ketika mereka sudah melewati pertemuan dua laut, qala, berkata Nabi Musa, li fatahu, kepada pemuda yang menemaninya. Nah, pemuda nang menemani ini ya nang membawa iwak karing. Nah, mengawani Nabi Musa membawaakan perbekalan, jaka kita mungkin pakai ransel. Nah, bahasa lain, dia adalah murid nang berkhadam kepada Nabi Musa. Nah, itu anunya tuh. Jadi di sini ada dua pelajaran lah, dua poin nang penting. Pertama, disebut fata berarti masih muda, masih anum. Kemudian nang kedua, gawiannya berkhadam. Jadi ini pelajaran kepada nang anum-anum, pemuda-pemuda. Berkah itu didapatkan ketika masih muda sudah berkhadam kepada orang soleh. Itulah nang jadi tadi, kanapa, jadi kanapa maka sampai nang bangaran Yusya ini akhirnya diangkat menjadi nabi, penerus daripada Nabi Musa alaihissalam. Padahal Nabi Musa demikian besar, demikian hebat. Nabi Musa itu termasuk daripada napa? Daripada salah satu ulul azmi. Bahkan termasuk daripada umat nabi nang memiliki umat terbesar sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini diwaris oleh Nabi Yusya. Jawabannya adalah karena Nabi Yusya itu mulai anum sudah bakhadam kepada Nabi Musa alaihissalam. Nah, lalu berkah bakhadam itu tadilah nang dibukaakan. Adapun anumnya itu, nah, semakin anum baparak lawan urang saleh, itu semakin besar kemungkinan untuk mendapatakan ilmu. Nya nang anum-anum ini nang pikirannya masih bersih, masih cerdas, masih jernih. Jadi urang nang lagi anum-anum sudah baparak lawan ulama-ulama, umpat mangaji, umpat bakhadam, itulah kaina nang untung-untung ketika sudah tutuhaannya. Kan kaitu tah. Adapun nang sudah tuha hanyar baparak, ya untung-untung jua, cuma kada sauntung nang anum. Kan, atau nang anum baparak banar aja untung jua sudah, tatapi kada sauntung urang nang salagi baparak, salagi bakhadam. Nah, kaitu, itu kasimpulannya. Mun kita handak maambil pelajaran tu, dan itu rahasia-rahasia. Murid-murid nang biasanya kena jadi khalifah gurunya, murid-murid nang penerus daripada gurunya, itu kebanyakan adalah murid itu nang lagi zaman gurunya tu masih anum, umpat bakhadam, itulah nang mawaris. Jadi ulun ada kawan lah nang banyak bajalan kemana-mana, nih kawan ada banyak bajalan kemana-mana. Napa di antara komentarnya ketika batamu lawan ulun, aku janya kemana-mana bajalan, ka Kalteng, ka Kaltim, ka Kalbar, kaitu aja tah. Di mana-mana tempat aku tadapat guru-guru nang malajari di, kadang-kadang di pedalaman-pedalaman, ternyata ujarnya lawan ulun, kabanyakannya kakawanan kita bahari tukang ampar tikar di Sakumpul. Nah, kaitu tuh. Inya bahari sama-sama nah, bila pengajian kan amun nang kabanyakan urang bilanya datang, duduk situ tuntung bulik, ya kalo lah. Nah, ini nang sabalum pian datang nah, ada nih nang tukang ampari tikar. Sambahnya pian bulikan ada nang tukang puluni tikar, tukang sapui tah. Nah, itu tuh, iya tuh urang-urang nang bakhadam ngarannya tah. An kaina gutung ruyung, barasihi kalian macam-macam nih, manimbuni sampah macam-macam mana. An kaina makin nang parak haul kaini luar biasa sibuknya siang malam. Nah, nang kakaitu tadi tah, itu nang ngaran masih pamuda-pamuda nang hakun bakhadam. Itu kaina tanpa sadar, padahal mangaji kada rajin kaya urang karena sibuk tadi tuh, kaina waktu pangajian di parkiran, waktu pangajian kuliling-kuliling, menjaga keamanan dan sebagainya. Nah, tapi berkatnya luar biasa, berkat bakhadam ngarannya tah. Jadi ini satu pelajaran tadi tah daripada kisah akhir daripada kisah Nabi Musa alaihissalam. Kemudian jua nang terkenal di zaman Nabi Musa itu, selain daripada kisah Nabi Yusya tadi dan sudah kita kisahkan jua sabujurnya tah, yaitu kisah Nabi Khidir alaihissalam. Ya kalo lah, bahkan tadi disinggung, itu kebanyakan ulama lah menyebutkan bahwa Nabi Khidir itu termasuk nabi nang dipanjangakan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sampat, walaupun di dalam hadis-hadis nang sahih, nang muktabar itu kadada takisah Nabi Khidir tah, artinya betamu lawan Nabi, duduk di majelis Nabi, kadada takisah itu. An cuma karena boleh jadi karena memang Nabi Khidir itu termasuk orang nang menyembunyikan diri. Jadi Nabi Khidir itu memang kada handak diekspos, kada handak diberitaakan. Jadi makanya bilanya betamu dengan seseorang itu sidin bedidiaman aja, bahkan kada melihat orang nang lain. Kan cuma kaina ada entah apa penyebabnya, keistimewaannya seseorang itu nang ditamui tadi oleh Nabi Khidir. Kan boleh jadi karena sidin senang lawan orang itu lalu ditamui sidin lalu bapandiran, atau boleh jadi tadi kaina ada perintah. Karena Nabi Khidir ini kan dikenal sebagai orang nang mendapatkan ilmu laduni langsung daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi amunnya disuruh Allah datangi si anu, maka didatangilah. Dan adapun kita misalnya nang kada biasa betamu, percaya aja kita bahwa Nabi Khidir ada dan banyak daripada wali-wali Allah itu nang bisa betamu lawan Nabi Khidir alaihissalam. Di kalangan ulama disebutkanlah di antara tanda nya kalu ai kena pian tu lah betamu Nabi Khidir tapi kada tahu pada Nabi Khidir, atau ternyata laki pian di rumah. Sakalinya ngarannya bener aja. Ujar tu lah, Nabi Khidir itu di antara cirinya tangan sidin itu ja kaya kadada tulang. Bila dipicik tu asa daging aja itu kada marasa tulangnya mana aja kaya itu. Cuma ini mungkin bagi lalakian pang nang basalaman ya kalo, ketika basalaman lawan saurang tah rasa kadada tulangnya. Nah, itu boleh jadi kaya itu aja. Boleh jadi itu Nabi Khidir kaya itu. Sampailah amun ujar guru, cuma ini kada langsung. Ada urang bakisah lawan ulun kaitu. Ujar guru, jangankan Nabi Khidir, urang nang hanyar basalaman ja sidin lawan Nabi Khidir, itu japai ha tangannya tu rasa kada batulang. Ujar guru ja kaya itu, ujar kawan ulun nah, ujar seseorang kaitu bapandir. Lalu ujar urang nang mandangar guru bakisah, lalu kujapai ja tangan guru, sakalinya kadada tulangnya. Pada waktu itu tadi, itu model seakan-akan bapadah, aku hanyar aja basalaman lawan Nabi Khidir, kaya itu. Dan itu kisah kawan ulun ta. Jadi ujarnya, nah pian guru ai kadada tulangnya tangan pian. Lalu ujar kawan nang saikungnya lagi nih mandangar kaya itu, langsung inya mandatangi jua handak manjapai, ditarik guru, simpan ja guru saikung cukup aja sudah sebagai saksi ja sidin, kaya itu ja kata-kata sidin. Nah, memang kada handak diekspos tadi. Ada nang kadua pulang, lain pulang urangnya bakisah lawan ulun. Aku jar urang itu, cuma ini kada tahu kisah urang ini, urang awam aja nih bakisah. Aku biasa aja mauruti tangan guru, japai tangan sidin, sakalinya jar rasa kadada batulang tangan guru jar. Ada jua nang bakisah, cuma urang tu kadada sambungannya lagi, jangan itu. Oh, ulun di dalam hati aja, oh, jar ulun, mungkin sidin hanyar basalaman lawan Nabi Khidir waktu itu. Di antara nang tarkanal kisahnya itu adalah Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Nang kita wirid Ratib Al-Attas tu ya lah. Itu kisahnya sidin ada baisian khadam. Nah, ngarannya Ali bin Abdullah Baras. Jadi nang ngaran khadam ini tadi napa haja guru nih, pada satu hari guru nih sambil barabah-rabah inya membacaakan kasidah modelnya kaya itu, lalu diurutinya. Jadi guru nih diuruti sambil batingharapan sidin. Tiba-tiba aja nah ada nang bakatuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sidin masuk. Jadi maaflah aku sambil baurutan, nah kada apa-apa. Ya lalu bapandiran urang itu tadi sampai tuntung bulikan. Ada nang ini masih aja mauruti lawan paguruan tadi, lawan nang Abdullah apa ngarannya nah? Nang ngaran Ali bin Abdullah nah, mauruti aja lawan paguruan tadi Habib Umar Al-Attas nah. Imbah sudah bulik tamu tadi, lalu ujar Habib Umar nih, "Eh Ali, ikam tahulah tamuku tadi? Tahulah tamuku tadi?" "Tahu ai," ujar Ali nah. "Siapa?" "Nabi Khidir kalu," jar. Jadi ini murid aja nih pinandu lawan Nabi Khidir. Lalu ujar paguruan, "Ikam tahu Nabi Khidir, kanapa maka kada handak basalaman?" "Ulun lagi manjapai awak pian, ulun mauruti awak pian. Bagi ulun awak pian itu lebih afdal daripada Nabi Khidir. Karena awak pian ini adalah darah dagingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kada mungkin ulun malapas paguruan ulun demi paguruan urang lain. Itu Nabi Khidir itu nabinya Bani Israel, sementara pian guru ulun. Ulun lebih senang memegang pian, rugi ulun malapas pian untuk mendapati nabinya Bani Israel." Ujar Habib Umar, kaya inilah adab murid nang bujur terhadap gurunya. Nah, kaya itu sakalinya tah, kaya ini urang nang alim. Ujar Habib Umar pulang diumumakan di tangah urang banyak, "Kada kutarima urang nang mangirim Fatihah kapada aku kacuali ditambah Ali bin Abdullah Baras." Nah, jadi makanya bila kita baca Ratib Al-Attas itu, wa ila ruhi Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, wa ila ruhi Syekh Ali bin Abdullah Baras, itu jangan dipisah-pisah ja kaya itu tah. Itu karamat daripada Syekh Ali bin Abdullah Baras karena kecintaannya kepada gurunya. Itu pelajaran jua pulang kadang-kadang tadi urang banyak pina ada nang hibat dari lain, balaluan kada ingat lagi paguruan dibalakangi, kada ingat bahwa guru inilah nang utama bagi kita. Nah, jadi kaya itu nih, ini pelajaran jua pulang tu, guru tu bahari mangisahakan ini di Sakumpul, sasudah guru mangisahakan itu murid-murid sidin kada pang mun kada menghormati lawan urang lain tu nang datang di mana-mana kah, kami biasa-biasa haja. Karena bagi kami guru kami adalah nomor satu. Walaupun habarnya macam-macam, ini luar biasa, kita akan kedatangan tamu luar biasa. Sudah, itu guru urang, itu lain guru kami, guru kamilah nang kami ragap papan, kada kami lapas lagi. Nah, kaya itu, itu pelajaran adab lawan paguruan. Dan jadi tetap di dalam hati, di tengah-tengah hati itu mesti guru kita. Dan itu pelajaran jua kisah daripada kisah Nabi Khidir alaihissalam. Dan walaupun kita menghormati, kita memuliakan ngaran Nabi ngarannya, dan Nabi Khidir tadi itu termasuk daripada umat Rasulullah nang hebat. Jadi nabi-nabi nang kada mati sampai zaman Nabi kita, otomatis mereka menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar ulama, Nabi nang menjadi umat Rasulullah itu ada ampat orang. Karena ampat orang ini nabi nang kada mati sampai hari ini, sampai kena waktunya nang akan datang. Itu di langit dua orang, di bumi dua orang. Nang di langit dua orang yaitu Nabi Isa alaihissalam dan Nabi Idris alaihissalam. An kalau Nabi Idris sudah ulun kisahakan dahulu. Nya masih ingat lah, ingat kah? Kaya apa yu kisah Nabi Idris samalam? Kisah nang minta cabut roh, marasaakan mati lawan Izrail, mbah itu dipasangakan pulang, bajalanan ka naraka, mbah itu kaluar pulang, masuk ka surga, lalu kada hakun lagi kaluar. Kamudian nang di bumi ada dua orang, yaitu nang pertama Nabi Khidir alaihissalam, kamudian nang kadua Nabi Ilyas alaihissalam. An kaya itu. An cuma lebih banyak tempatnya, kalau Nabi Khidir itu lebih banyak tempat sidin paling rancak di banyu, di laut, di sungai dan sebagainya. Sedangkan Nabi Ilyas itu lebih banyak di angkasa. Jadi sidin itu bahkan ujar dalam satu riwayat diberi Allah sayap, diberi Allah bahalar. Jadi lalu model kaya malaikat, tatapi tatap manusia, atau bisa disebut satangah manusia, satangah malaikat. Nah, itu diberi Allah keistimewaan kaitu Nabi Ilyas. An jadi ada ulama-ulama tadi nang batamu. Nah, itu wali-wali Allah, ada nang batamu lawan Nabi Khidir, ada nang batamu lawan Nabi Ilyas alaihissalam, ada nang batamu kaduduanya. Di antara nang disampaikan oleh ulama, nah, ada sebahagian ba'dul arifin ngarannya, sebahagian daripada wali-wali Allah. Mereka bertemu dengan Nabi Ilyas dan Nabi Khidir alaihissalam. Lalu mereka mendapat sanad ijazah. Langsung kaduanya itu mengambil daripada Rasulullah. Kan walaupun ini hadis kadada di dalam kitab-kitab hadis, karena ini kisahnya langsung aja pang. Jadi kada melewati Imam Bukhari, Muslim dan lain-lain. Nah, tetapi dari Nabi. Nah, pengaruhnya tadi daripada Nabi Khidir, daripada Nabi Ilyas itu bertemu dengan Rasulullah, lalu dilajari oleh Rasulullah. Nah, lalu kena mereka kadang-kadang dilajarakan lawan wali-wali nang bertemu dengan mereka. Nah, salah satu daripada nang dilajarakan tadi dahulu pernah sudah ulun kisahakan ini, yaitu bacaan salawat nang paling handap saduniaan, yaitu sallallahu ala Muhammad. Nah, jadi itu sebahagian daripada wali-wali Allah itu bertemu dengan Nabi Khidir dan Nabi Ilyas. Dan mendapat pelajaran sallallahu ala Muhammad. Salawat nang paling handap. Salla Allah ala Muhammad. Ampat kata aja. Salla Allah ala Muhammad. Kada pakai Sayyidina. Karena amunnya ditambah Sayyidina jadi lima. Kada jadi handap. Itu bagus uliah ja ulun kisahakan malam Jumat dahulu rasanya, atau ulun maambil ijazah itu sewaktu masih mengaji di Pematang Karangan. Jadi ulun maambil dari Guru Ayan Pematang Karangan. Cuma ujar sidin, aku ini maambil dari guru karaton, ujar sidin gitu, zaman guru masih di karaton. Ulun balum lagi, balum ke Sakumpul lagi. Cuma ulun mbah itu hanyar tahu kisah itu tadi, itu di Sakumpul guru ada takisah itu salawat paling handap ujar guru kaya itu tuh. Dan jadi itu bagus tadi tuh nang salah satu. Bahkan ini disebut salawat paling tuha. Karena kisahnya inilah pamulaan salawat nang dikatahui. Kapan tah salawat nang pamulaan ini? Yaitu ketika Nabi Adam handak kawin lawan Siti Hawa. Kan waktu di surga kaya itu, Nabi Adam itu melihat segala sesuatu berpasangan. Burung bapasangan, ayam, itik, kambing bapasangan berataan, cuma saurangan nang kadada pasangan. Nah, lalu tapikir, tapikir jaka ada jua aku baisian pasangan rame, hawai saurangan manusia nah. Kan mun lawan nang lain kada cucuk bakawan, masa bakawan itik, bakawan sapi kada cucuk. Nah, jaka ada manusia jua, apalagi bibinian jenisnya tuh rami banar jadi pasangan suami istri. Nah, pada saat taguring imbah itu diambil tulang rusuk, ya kalu lah, sabuting nang di kiri diulah jadi Siti Hawa. Jadi bebaya bangun malihat ada bibinian langsung ai mamaraki. Nah, sakalinya ditahan oleh malaikat Jibril. Ujar Jibril, kada boleh. Antara bibinian lalakian ini harus nikah dahulu. Ayu, ujar Nabi Adam, nikahakan. Harus ada mahar pulang sakalinya. Napa maharnya? Maharnya salawat kepada Nabi Muhammad sabanyak, nah, ini cuma biasanya nang masyhurnya kaya itu aja. Cuma zaman bahari ulun waktu di Pematang Karangan, guru ada jua, tapi nya waktu di Sakumpul pulang kena manyambat kisah ini. Baca salawat kepada Nabi Muhammad 1000 kali dalam satu napas. Itu nang ngalihnya tadi tuh, membaca salawat 1000 kali sakali bahinak aja, tarik napas dalam-dalam. Jadi lalu betakun, kaya apa garang salawat kepada Nabi Muhammad? Nah, inilah asal usul dilajari oleh Jibril. Baca, ujar Jibril, sallallahu ala Muhammad. Yang karena paling handap tadi kan itu kemungkinan kawa banyak membacanya atau dalam sakali napas. Kan padahal Nabi Adam tuh kan saling ganalan orangnya, dada sidin aja 7 hasta. Tinggi sidin 60 hasta. Dan lalu tarik napas, lalu dibaca sidin sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad tanpa bernapas. Ternyata sidin cuma mampu 500 kali. Cuma itu sudah luar biasa, amun kita 100 aja bisa kada kawa, ya kalu lah. Sidin kawa 500 kali. Han, lalu kehabisan napas, tamandak, ujar malaikat, ujar Nabi Adam, aku kada tahan lagi nah, seiniannya kemampuan. Kaya apa am? Ujar malaikat Jibril, kan aturannya 1000 tadi. Coba takunakan lawan Allah, ya Allah, kaya apa nah, inya kada kawa lagi, maka handak banar sudah kawin ini nah. Ujar Allah, ayuha, nikahakan ha. Kaya apa sisanya? Sisanya kena suruh inya membayari bedudi. Jadi kada apa-apa tahutang 500. Nah, kaya itu kisahnya tah. Allah kasih sayang, dimaafakan Allah. Kan, jadi lalu dinikahakan, lalu dituntungakanlah membaca 500-nya imbah sudah nikah. Kan, ujar ulun ingat ujar Guru Ayan jua, ujar Guru Pamatang Karangan, dari situlah jar sidin dalil bahwa sampai wahini hukumnya mahar itu boleh tahutang. Misal dipintai urang 10 juta, misalnya aja tuh lah. Cuma saurang baduit berapa juta, 5 juta, 6 juta misalnya, atau 7 hingganya. Kada apa-apa, hakun aja, cuman bepadah bujur harus aja. Inilah kami hakun aja, cuma minta maaf sainiannya dahulu. Kaina imbahnya sudah kawin sambil bajalan, sambil mancariakan, kaina diganapi. Nah, bilanya bibiniannya ridha, sah, boleh aja. Nah, tetapi disyaratkan sabuting, baniat bujur-bujur dasar dibayari. Adapun ketika baniat aku salajur kada kubayari, nang penting dapatku. Maka bilanya kaitu, ujar Nabi, maka hukumnya bazinahlah bila inya mangumpuli bibinian itu. Nah, kaitu. Jadi misal tadi bayari 5 juta, aku tahutang 5 juta, tapi dalam hati, inya mun sudah jadi biniku, tasarah aku ai, kawa haja kuakali, kada kaina kaya apa. Itu bilanya mangumpuli itu bezinah. Karena memang niatnya kada handak bayar. Tapi amunnya kada apa-apa, amunnya sudah kaina dasar bujur-bujur, nang ini kaina amunnya sudah bacari dapat duit, nah ini nafakah gasan sehari-hari, ada nang ini gasan ampun ikam pribadi, bayar hutang 500 ribu, dicicil misalnya sampai kaina pun kada apa-apa, boleh aja. Jadi bukan hanya sepeda motor nang karidit wahini tang. Kawa mangaridit bini wahini. Yang sakalinya ada aja hukumnya. Dan pian amun nang pina kuntan kada payu-payu aja kariditakan. Lawas sudah ditatawarakan kada payu-payu aja. Sajuta sabulan, ya kalu lah. 10 bulan lunas. Bayar sajuta langsung bawa bulik. Tanpa uang muka. Nabi Khidir itu ja anak raja. Nabi Khidir tu kisah nih anak raja. Cuma gawian kada parduli lawan urang, sidin aur baibadat haja. Parnah dibiniakan. Sakali dibiniakan, napa dasar sidin kada handak mamaraki bini, sakalinya sidin sambahyang haja. Bahkan bini sidin itu diislamakan sidin lah, dibawai baibadatan. Nah, cuma syaratnya ikam sabuting haja, jar sidin. Jangan pernah bakisah siapa aku. Nah, nya kadada nang tahunya bahwa sidin nabi, sidin mulia, kecuali urang nang kawin lawan sidin tadi. Nah, lalu hakun ini merahasiakan, lalu inya jadi baiman, jadi ahli ibadah. Nah, lalu imbah itu diceraikan. Nah, diceraikan oleh Nabi Khidir, bibinian ini tadi. Tetapi inya jadi urang nang ahli ibadah. Akhirnya kayaknya inya kawin dengan seorang nang saleh jua pulang. Nah, lalu baisian anak banyak. Nah, inilah kaina nang di dalam kisah Nabi Musa, bekas bini Nabi Khidir inilah nang terkenal dengan kisah tukang sisir anak Fir'aun. Nah, kaya itu kisahnya, ta. Jadi Masyitah itu, arti Masyitah itu tukang sisir. Itu bahasa Arab, jadi bukan ngaran. Masyitah artinya perempuan tukang sisir. Jadi maka napa maka kisahnya inya beriman? Karena inya sudah diislamakan oleh Nabi Khidir, dilajari iman oleh Nabi Khidir. Dan bahkan kisahnya, lakinya itu pun orang nang pernah bertemu dengan Nabi Khidir. Kaya itu jua pulang kisahnya, ta. Nah, Nabi Khidir itu keistimewaannya, di mana sidin berada, itu rumput nang ada di sekitar sidin langsung jadi hijau. Tanah tandus sekalipun bila sidin ada, langsung tumbuh rumput-rumput jadi subur, jadi hijau. Nah, ada urang nang malihat itu, lalu mandatangi, nah, batamuan lawan sidin, lalu diislamakan sidin, kaya itu aja, cuma bajanji, ikam jangan pernah bakisah. Nah, kaya itu lawan nang lain, karena memang Nabi Khidir itu urang nang khumul, ngarannya menyembunyikan diri. Nah, lalu urang-urang inilah kena nang batamuan, lalu kawin tadi, sama-sama urang baiman, sama-sama menyembunyikan keimanannya. Nah, cuma tagasut tadi, takajut katika apa, manyurui, manyisir anak Fir'aun, tiba-tiba aja tanpa sadar sisirnya gugur kalapasan. Nah, lalu taucap, "La ilaha illallah." Mandangar kata la ilaha illallah, si anak ini, "Adakah Tuhan lain pada abahku? Tidak ada Tuhan kecuali Allah." Siapa Allah itu? Maka Tuhan barataan di Mesir abahku, kan abahnya. Nah, di sinilah nang tabungkar tadi, lalu disuruh supaya murtad, keluar daripada agama Islam, supaya menuhanakan Fir'aun, lalu menolak. Nah, lalu dihukum bunuh sakaluargaan, yaitu dimasukakan ka dalam kawah nang isinya minyak mendidih. Nah, lalu mulai nang laki dimasukakan, anak nang paling ganal, nang kadua, katiga, sampai anak nang terakhir nang masih di dalam gendongan. Nah, bayi nang inilah tadi nang rasa ragu-ragu, rasa kada purun, sebenarnya kadada ragu-ragu pang, cuma kada purun manimbai anak ini ka dalam anu tadi. Sakalinya nang anak baucap, "Ma, kalu urusan akhirat jangan ragu-ragu, lakasi kita baluncat pian badudua bawa ulun, karena kaliatannya banar aja ini kawah minyak, di balik ini surga." Nah, maka maluncatlah balaluan Siti atau Masyitah ini tadi dengan anaknya nang masih manyusu, langsung matian barataan. Dan itu nang dilihat oleh Rasulullah ketika Mi'raj. Nabi kita melalui satu tempat nang tercium harum banar baunya. Kada pernah mencium bau seharum itu nih, sambil di atas burak nih, lalu batakun, "Wahai Jibril, apa ini maka datang harum banar, dari mana?" "Itu dari kuburnya Masyitah ibnata Fir'aun." Itu tukang sisir anak Fir'aun. Ya, ini kisahnya. Dan di antara karamatnya tadi, keistimewaannya, anak nang masih bayi bisa bapandir. Nah, itu karena ada beberapa anak nang bayi bapandir, yaitu anaknya Masyitah ini tadi, tar kemudian nang kadua, nang kisah Nabi Yusuf alaihissalam nang di ayunan jadi saksi. Nah, kemudian nang katiga itu adalah Nabi Isa alaihissalam. Kemudian kena ada nang keempat di kisah Ashabul Ukhdud. Itu sama aja Ashabul Ukhdud tuh kurang lebih kaya ini, ketika urang kafir itu handak membunuh urang Islam, urang nang baiman, dimasukakan ke dalam parit nang di situ api dinyalaakan. Nah, ada seorang ibu nang ragu-ragu karena masih menyusui anak, nang anak baucap, "Ayo, Ma, kada papa, Ma, kelihatannya aja api, sebenarnya surga di balik api ini. Ayo bacabur-cabur ha supaya kita nyaman lakas ke surga." Nah, maka bacaburlah ibu itu, salamat barataan masuk surga. Mati secara zahir, tetapi kada merasaakan kasakitan apa-apa. Nang ada seakan-akan tadi menyubalah pintu gerbang, sakalinya di subalah surga. Nah, kaya itu kisah nang amalan kita tadi, napa, amalan baca Ayatul Kursi imbah tuntung sambahyang tadi tu, kada perlu lagi takutan mati. Mati itu pintu gerbang, di subalahnya adalah surga. Adapun Nabi Ilyas, mungkin sadikit lagi nih lah kisah nabinya, bakawan pang tadi Nabi Khidir nih lawan Nabi Ilyas tadi tu lah, dua nabi nang masih hidup. Itu dikisahkan Nabi Ilyas itu adalah seorang nabi nang diutus di satu negeri nang bangaran Ba'labak. Jadi ngarannya Ba'labak tah. Itu di Syria, di negeri Syam. Itu ada satu daerah nang ngarannya Ba'labak. Itu kanapa maka dingarani Ba'labak? Baal itu, Ba'lun, Ba'lan itu adalah ngaran patung. Bak itu adalah ngaran rajanya. Jadi raja ada baisian patung. Jadi karena ngarannya Bak, ngaran rajanya, patungnya Baal. Jadi lalu dingarani Ba'labak. Napa arti Ba'labak? Patungnya Raja Bak. Nah, kaya itu tuh. Jadi lalu terkenal sampai wahini ja ngarannya kotanya Ba'labak ngarannya, di situlah bahari Nabi Ilyas alaihissalam. Jadi ketika sudah ada orang mulai menyembah berhala pulang, artinya kafir pulang, bahkan rajanya nang kafir, masyarakatnya dipaksanya untuk menyembah ini, maka diutus Allah lah seorang nabi. Nah, nabi nang diutus Allah itu bangaran Nabi Ilyas alaihissalam. Lalu napa tujuannya tadi? Ia menyuruh orang supaya ampihan menyembah patung, supaya menyembah Allah Ta'ala aja. Cuma biasalah sudah, kada langsung diterima orang, bahkan dimusuhi orang, dihinaakan orang, dicaci maki orang. Sampai diancam oleh sidin, ujar sidin, kaina Allah sarik. Bukankah bangsa-bangsa, suku-suku terdahulu itu disiksa oleh Allah dengan bermacam-macam siksaan, cuma tatap mereka menantang. Akhirnya napa? Akhirnya diberi hukuman oleh Allah dengan kemarau panjang. Sehingga kalaparan, banyak tumbuh-tumbuhan kadada, binatang banyak matian. Lalu akhirnya mereka datanglah kepada Nabi Ilyas, minta doaakan supaya napa? Supaya diturunakan hujan pulang, bajanji kaina kami baiman. Lalu badoalah Nabi Ilyas, lalu diturunkanlah oleh Allah hujan. Tetapi ternyata, nah, rajanya malah tatap kada baiman. Nya biasa sudah kaya itu tah. Orang kafir tuh menyalahi janji, bahkan akhirnya Nabi Ilyas kisahnya hendak dibunuh. Nah, kaya itu, tetapi nah, akhirnya diselamatakan oleh Allah. Nah, di sini ada nang menyebutakan tadi bahwa pada saat itulah Nabi Ilyas diselamatkan oleh Allah itu dengan apa tadi? Ada nang memadahkan diberi Allah kuda nang bisa terbang. Ada jua nang mengisahkan bahkan Nabi Ilyasnya itu diberi Allah napa, sayap tadi, lalu terbang lalu menyelamatkan diri. Nah, kemudian kaina sidin hilang salajur, hilang di angkasa kaya itu. Nah, tetapi sidin sudah menyiapkan pengganti sidin. Nah, jadi memang sudah tahu sidin bahwa aku sampai tugas, aku hendak dibunuh orang, tetapi aku diselamatkan oleh Allah. Bahkan diberi Allah keistimewaan sebagaimana Nabi Khidir alaihissalam diberi Allah umur nang panjang sampai kaina bertemu dengan Rasulullah, menjadi umatnya Rasulullah. Kan jadi amunnya ada nabi-nabi nang kaya ini, bujur riwayat ini, maka ulama mamadahakan bahwa ada sahabat Nabi nang lebih afdal daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, yaitu seperti Nabi Khidir, seperti Nabi siapa tadi? Seperti Nabi Ilyas, seperti Nabi Isa alaihissalam kaina. An kanapa? Karena inya nabi, itu tatambahannya kata. Nah, walaupun dari satu sisi mereka kada maambawa ajaran sendiri, barataan umpat syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi karena mereka nabi, maka lebih hebat daripada sahabat-sahabat Nabi nang lain. Nah, tetapi kalau di luar daripada itu, maka sahabat nang biasa, maka nang paling afdal adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nah, inilah kira-kira inilah beberapa tambahan. Tapi banyak lagi sebenarnya kisah-kisah nang nabi-nabi nang kada tapi banyak dikisahkan di dalam Al-Quran. An kaina nang pengganti Nabi Ilyas itu, ujar sebagian ulama itu kaina disambung tugasnya oleh Nabi Ilyasa. Nabi Ilyasa kaina pulang imbahnya sudah meninggal, itu disambung oleh Nabi Zulkifli. Nah, cuma ini kada tapi ada kisahnya di dalam Al-Quran, ringkas-ringkas saja, jadi kita kada tapi tahu. Makanya ini sakadar sadikit-sadikit aja bahwa tadi Nabi Ilyas itu panerus. Nabi Ilyas itu zuriat daripada Nabi Harun, ujar sebagian ulama tu, atau buyut daripada Nabi Harun. An diutus tadi ke negeri Ba'labak nang menyembah patung. An lalu kaina tugasnya dilanjutkan oleh Nabi Ilyasa. Nabi Ilyasa dilanjutkan tugasnya lagi oleh Nabi Zulkifli. Nah, kemudian kaina baru ada nabi-nabi, kisah nabi nang lain. Kita akan mengisahkan pulang entah Nabi Daud ataupun nang lain. Wallahu a'lam. Ini nang masih bafoto lah, insyaallah supaya datang hari ini sebelum tangah hari. Insyaallah kalau minggu depan itu ulun ada acara, jadi kadada acara bafoto. Ini nang masih belum amunnya ada. Jadi ini kan gasan hadiah banar aja nih, hadiah untuk donatur-donatur nang banyak. Adapun nang takurang, insyaallah ada aja jua kena hadiahnya, cuma diatur oleh panitia lah. Jadi dalam rangka tadi, mudah-mudahan pondok kita semakin cepat selesainya. Insyaallah harapan kita mudah-mudahan tahun ini, walaupun ini belum kawa lagi, belum talihat-lihat lagi bangunannya di belakang itu nah. Cuma rencana tahun ini insyaallah Pondok Putri kita sudah mulai dibuka, mulai menerima. Karena MI nang ada ini sudah sampai kelas 6. Jadi tahun ini tamat. Mudah-mudahan sudah kawa sambungannya Pondok Putri tahun ini. Nah, tetapi ini sangat tergantung kepada dana nang terkumpul. Kawaah kita maulahakan kelas, maulahakan asrama, maulahakan kamar mandi, WC, dapur, dan lain-lain. Nah, apabila di dalam beberapa bulan ke depan sumbangan lancar, dananya banyak, lalu kita kawa mempercepat gawian, insyaallah. Nah, tahun ini, tahun ajaran 2020-2021, Pondok Putri Pesantren Ibnu Athaillah itu sudah mulai menerima santri baru, amunnya kawa. Tetapi ujar ulun, misal kada kawa jua, minimal santri kita saurang barang. Artinya tamatan kelas 6 putri kita di sini, insyaallah sambungannya ada. Nah, tetapi untuk menerima nang di luar ini nang balum tantu lagi, meliatakan situasi kondisinya, meliatakan kelasnya, asramanya cukup kada. Amunnya cukup, kita tarima semampu-mampu kita. Nah, cuma insyaallah kita perlahan-lahan lah, satu saat kena insyaallah terbangun aja, ya kalu lah. Nah, apabila kita bertawakal lawan Allah, Allah Ta'ala akan menolong, insyaallah. Mudah-mudahan segala urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzin niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min hali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka, hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tuzhir bi barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.